Para sahabat sekalian, ta'zim wal ikraman, terutama sekali kepada gurée geutanyoe bersama Abati selaku pimpinan Dayah Madinatud Diniyah Bustanul Karamah. Tameulakée bak Allah kepada Abati beserta keluarganya kesehatan yang tiada terbatas, beuleubeh bahagia udeb dunia dan akhirat. Juga yang kamoe muliakan kepada Teungku Imum, Teungku Geuchik, beserta perangkat lainnya, dengan hana rasa hormat bila hana ulôn tuan sebutkan nama satu persatunya, mengingat watée yang begitu singkat. Juga yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh tamu undangan, gurée-gurée kamoe ban bandum, juga dengan hana rasa hormat pula bila hana ulôn tuan sebutkan nama satu persatunya, mengingat watée juga yang begitu singkat. Juga yang kamoe muliakan kepada seluruh santriwan dan santriwati yang merupakan estafet di masa yang akan datang. Mudah-mudahan menjadi aneuk yang saleh dan salehah, menjadi aneuk yang bermanfaat bagi bangsa, nusa, dan agama. Juga yang kamoe muliakan kepada panitia penyelenggaraan dakwah nibak malam yang berbahagia nyoe, nyang ka dari bunoe uroe neumeususah reuah, sehingga acara nibak malam nyoe terwujud lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan persatuan dan kesatuan nyang ka lheueh geutanyoe bina menjadi persatuan dan kesatuan utuh abadan abadi seulama-lama. Meulagée utoh unoe bak saboh umpung, artinya unoe hana mita lawan, tetapi ketika meuteumé lawan, unoe tidak akan pernah lari. Persatuan dan kesatuan nyang ka lheueh geutanyoe bina beukompak lagée kompak sidom bak saboh jalan. Watée takalon sidom, sidroe sakét, ramé-ramé jigulam, saboh makanan, ramé-ramé jimeubagi, teuma saboh peurumoh aléh na ramé-ramé, nyan pun wallahu a'lam. Nyang namun, persatuan dan kesatuan lôn harapkan abadan abadi utuh seulama-lama. Juga ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a. Ulôn tuan ucapkan kepada seluruh kaum mi dan kaum ayah dengan hati yang gembira, dengan wajah yang berseri-seri, diselimuti lé jilbab yang berwarna putih yang begitu suci. Nibak malam nyoe ka neutinggai tilam sementara, neutinggai rumoh sementara, ka neujak duek di ateueh timiyueb tenda, dengan harapan untuk lé geutanyoe tamita ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe diberkahi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghormatan kabeh. Teuma, lôn tuan lôn tanyong, ubé nyang ka lôn peugah meuli penghormatan na deuh keunan mi? Ha, tu nyang hana deuh keudeh bak keudè Ayah Dun na deuh. Maka, padum-padum uroe nyang ka u likot Abati geutelepon lôn tuan. Geupeugah lé Abati neuisi siat ceuramah. Lôn pike kon lagée nyoe rupa tadong di ateueh balée tapeugah lagée beuntuk muhadarah. Tapi bak ulôn tuan kalon lagée nyoe rupa lôn karab meutot-tot bunoe. Teuma Abati geupeugah watée 30 minét. Paleng lambat 45 minét paleng awai. Teuma mi lôn tanyong bak droeneuh, padum minét man neupeugah haba? Meunyoe 2 jeuem tapeugah haba, neuduek droe kawoe lôn. Meunyoe nyoe masa tapeugah haba sang meumadang 10 minét. Taék laju tabi saleuem, tapeugah laju beurati, neupeubuet laju peue nyang galak, syeuruga na, neuraka ka teuntée na. Tabi saleuem, tamuwoe-woe, seuleusai acara. Acara. Lanjut meunan, Bi. Maka, akan ulôn tuan dong ala kadar kemampuan ulôn tuan meu'en 30 minét mantong. Akan ulôn tuan peugah mengenai sejarah perjalanan kehidupan Nabi, perjuangan Nabi, tugas-tugas Nabi, dan juga meunyoe cit watée itu akan tapeugah pakiban ciri dan bentuk postur tuboh Nabi, dan pakiban detik-detik ketika Nabi neuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk ulôn tuan peuphon haba, seuleubeh dilée, ulôn tuan ingin neutanyong bak mi ka siap neudeungoe dakwah. Alhamdulillah, dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka menyambut buleuen suci Rama. Nah, ku siap. Boh peue Ramadan nyang ulée. Ramadan bulan baru pun di zaman ka hawa ka Ramadan. Betul tak? Ka siap. Bèk, bèk. Mata bampon, berarti bèk. Di geutanyoe dakwah malam nyoe dalam rangka maulid. Yang pertama sekali berarti Nabi geutanyoe geuutus lé Allah, nyoe ka tatamong dalam pembahasan, karena watée pih singkat. Neubri padum-padum boh tugas. Tugas yang pertama, Nabi neuutus lé Allah kepada geutanyoe untuk neujak peusampoe bak geutanyoe umat, yaitu sebagai pembawa suri tauladan yang baik. Sebagaimana Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh bak diri Rasul ada yang namanya akhlak yang mulia. Dalam ayat yang lain Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak diri Rasul uswatun hasanah, akhlak yang baik. Dalam hadis Nabi neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja bak Nabi Muhammad neusempurnakan akhlak geutanyoe manusia. Artinya, dengan kehadiran Nabi kepada geutanyoe umat, maka geuneuk peusampoe, geuneuk peugah, geuneuk peubeutôi akhlak geutanyoe nyang uroe nyoe geutanyoe jadi manusia, adak jeuet akhlak pun lagée akhlak manusia. Bermakna peue? Akhlak yang terpuji. Maka akhlak nyang na bak Rasul beutatem ikuti lé geutanyoe umat, supaya bék sia-sia lé geutanyoe taaku droe sebagai umat Nabi Muhammad. Uroe nyoe lé geutanyoe maulid. Maulid uroe nyoe nyang ka taperingati dari tahun ke tahun, itu sudah menjadi tradisi bagi geutanyoe ureuëng Aceh. Maka lé geutanyoe asai tamong Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, sabe-sabe lé nyoe taperingati Maulid Nabi deungon tameukhanduri. Tapi nyan dalam saboh tanda, dalam saboh bukti geutanyoe cinta kepada Nabi. Pakon lôn tuan peugah meunan? Karena cinta geutanyoe kepada Nabi harus taikuti akhlak-akhlak nyang na bak Nabi dan taikuti sunnah-sunnahnya. Nyan baru beutôi geutanyoe sebagai umat yang setia mengikuti akan, sebagai bukti yang setia geutanyoe taakui yang bahwasanya cinta geutanyoe kepada Nabi yang sesungguhnya. Han meumada ngon takhauri maulud mantong, tapi beutatem ikuti akan akhlak-akhlak Rasulullah. Maka, yang pertama akhlak Rasul yang patut geutanyoe contoh, Rasul jujur. Tapi geutanyoe umat uroe nyoe kadang kala hana jujur. Watée lôn kheun geutanyoe bék mubayang keupada droe mantong, adak lôn nyang peugah bisan teuk. Lé geutanyoe kadang kala kon ngon ureuëng laén, geutanyoe aneuk ngon ureuëng chik tatem seumeungeut. Nyan dum geutanyoe sibagoe umat Nabi. Nabi jujur, tanyoe umat hana jujur. Maka seiring malam nyoe deungon taperingati Maulid Nabi, deungon tapeugah akhlak Nabi, maka lé geutanyoe singoh beu menjadi ureueng nyang jujur, bèk rugoe tapeugah ceuramah nibak malam nyoe. Poh contoh lé geutanyoe hana jujur. Sidroe aneuk geutanyong lé ureueng chik, "Pakon hana kaya beuet malam nyoe, Nyak?" Geuseuôt lé aneuk, "Sakét pruet lôn, Mak." Peue na sakét? Hana. Pakon cit peugah sakét pruet? Yo ima phai i dayah, yo ima phai i balè ipeugah teuk sakét pruet sulet. Maka geuwoe yah dari keudè, geutanyong, "Pakon si nyak hana jak beuet?" Ka seuôt lé geutanyoe, "Sakét pruet." "Peue sakét pruet jak intat u dayah?" Ka seuôt lé geutanyoe, "Hanjeuet taintat lé u dayah. Meunyoe sakét pruet takot muntah idéh bak balè buet tanyoe pih nyang susah." Han that lé geujeuet karan lé ayah, kareuna ka geumusu mak. Takot karu juju. Ka dua droe ipeungeut, yah ngon mak ipeugah sakét pruet. Beudôh geutanyoe tajak bak teungku, talakèe idin, tapeugah aneuk geutanyoe sakét, geukheun lé teungku, "Peue sakét peunoh em bola lampôh panté? Peue sakét peunoh em bola lampôh panté? Pokok jih aneuk lôn sakét, Teungku. Bèk neuboh alpa, neuboh sakét sulet." Nyan aneuk. Dan le that contoh-contoh nyang laén nyang uroe nyoe kadang kala lé geutanyoe jeuet keu sulet. Geulakèe péng lé ureueng chik 10 ribèe atawa 20 ribèe, tapeugah hana péng, padahai na sulet. Nyan aneuk ngon ureueng chik. Kadang lé geutanyoe lakoe pun cukôp brat sulet ngon peurumoh. Tameurumpok ngon sidroe ureueng kadang kala. Bak tawoe-woe mata meurumpok ngon sidroe ureueng, ngon sidroe aneuk inong, beucoe bak honda. Watèe beucoe bak honda, meutatulông teuk. Sehingga watèe tatulông, singkat cerita tapeugah, ka kheueh beurati meuturi-turi leubeh item ngon bu gurèng lakèe teuk lumbôi HP. Watèe lakèe lumbôi HP, nan sinong nyan Hanifah, lakèe meu'ah nyoe nami nyang nan Hanifah. Supaya bèk bocor rahsia bak peurumoh, meutatuléh teuk Pak Hanafi. Kan nyoe, tatuléh Pak Hanafi. Jadi, biasa jih watèe tapeugah haba, ieu lé peurumoh pakon watèe geupeugah haba ngon Pak Hanafi payah lam WC gak musok. Ngon ureueng laén hana. Jadi, hana curiga si peurumoh. Bak saboh uroe, teunyata lé nyoe meutapeuduek di HP. Watèe tapeuduek HP inan, inyoe tak manoe. 20 goe geutelepon lé Pak Hanafi. Takheun lé nyoe peurumoh, "Bang, Pak Hanafi telepon 20 kali." Takheun lé geutanyoe lakoe, "Bèk kacok-cok bisnis rayeuk nyoe, meuramah teuh." Ingat geutanyoe pat lam mall. Hana jiteupeue padahai nyan si Hanifah. Jadi watèe ka lheueh nyan, ka kheueh dudoe meutamong teuk saboh SMS. Peue tuléh lam SMS nyan? "Wahai Kakanda, 20 kali Dinda telepon tapi Kakanda tak angkat. Apakah sudah pudar cinta Kakanda kepada Dinda? Apakah sudah pudar rindunya kepada Dinda?" Tabaca lé geutanyoe peurumoh. Maka panyang nyan SMS nyan, mah han that neubaca kan, panyang SMS. Dudoe ituléh di bak ujong, lakèe meu'ah mi, "I love you." Icong lom. Ingat ku ka meuli Pak Hanafi icong lakoe nyoe. Bèk curiga telepon tu beutôi-beutôi Pak Hanifah. Teuma meunoe mi. Untuk watèe eu HP suami nyan Hanafi, nyan kon Hanifah, beutôi kadang Hanafi. Bèk enteuk tak leleh dulu. Ban eu Hanafi, eu Hanifah. Kau, adik jih beutôi-beutôi Hanafi. Kemudian kadang-kadang di lakoe sulet cit ngon peurumoh. Beudôh geutanyoe nyang meurantau, tapeugah bak peurumoh sibuleuen watèe tameurantau tamita péng. Teunyata trok keudeh kon tajak meurantau, peue cit tameukawen dua. Sulet. Maka watèe ka jeuet keu sulet nyoe, uroe nyoe lé geutanyoe makin lé geutanyoe meurajalela maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala hingga geujiôh ngon Allah. Ka. Kemudian, kadang kala peurumoh sulet ngon lakoe. Puasa sulet geutanyoe peurumoh ikheun lé lakoe tabi péng, hai 20 ribèe hawa lôn kupi bak ayah jeuet. Hawa lôn rukok mubacut. Geukheun lé peurumoh hana péng. Hai bunoe padub tawoe i blang tak kumukoh ngon tak seumula kadang kala. Na péng 20 ribèe ka culok lé cèlèng, padahai hana taculok. Sulet. Kadang kala geutanyoe ureueng chik pih sulet ngon aneuk. Sulet geutanyoe ngon aneuk, geutanyoe aneuk bai meu'en umu 5 thon atau 6 thon, mak, ho nak jak. Taseuôt lé geutanyoe, lôn jak bak ureueng meuninggai, padahai lôn jak u keudè ka sulet lé phon. Pakon tapeugah lôn jak ureueng meuninggai, supaya bèk lakèe seutôt aneuk. Ka keuh lakèe péng 2000 nyang hana ba lôn, mak. Yo, lôn takot geutanom lôn teuk. Geukheun lé mak. Hana péng, tajak bak ureueng meuninggai hana jiba péng lôn. Aneuk miet ka sulet lom. Dudoe aneuk miet ka ipiôn, takheun bak lakoe, aneuk ka teumé peungeut. Ka lom jak teuk keudeh. Ipeugah bak ngon mak lôn jak bak ureueng meuninggai tu na keu peungeut ngon mandum. Padahai tajak bak keudè. Paih tawoe, itanyong dan ka neuwoe mak ka. Teuma nyan peue mak neupuwoe boh salak. Seupeu teuk mak bajèe. Itanyong lé aneuk, peue mak bak ureueng meuninggai ka meulai bagi-bagi boh salak? Peue jameun jinoe mak bak ureueng meuninggai ka meulai bagi-bagi bajèe? Biasa bagi bajèe watèe karab-karab uroe ha, pakon uroe nyoe ka na bagi-bagi bajèe bak ureueng meuninggai? Nyan akan teujadi sulet. Geutanyoe ureueng chik lakèe jak lé aneuk. Ayah neuba lôn bak keudè, hanjeuet kajak. Neuba ayah, meuhah han kupeujeuet nyoe. Takheun lé geutanyoe ayah, barô kuba ka eu mak u dalam. Ipeugah ya eu. Paih itamong u dalam, ban trok u dalam nyang tagah dah tajak. Nyan singoh, hôi tajak teutap iteutôt lé aneuk, pakon ka iteupeue geutanyoe sulet. Nyoe kheueh nyang jareueng teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, jujur hana lé bak geutanyoe. Jujur geutanyoe hana lé. Ureueng chik tapeungeut, lakoe teubagi peurumoh ipeungeut, peurumoh peungeut lakoe, lakoe peungeut peurumoh, aneuk peungeut ureueng chik, ureueng chik peungeut aneuk. Kadang-kadang murit peungeut gurèe. Dumnan geutanyoe uroe nyoe, meunyoe jiôh ngon ileumèe agama, maka keujujuran akan hilang. Padahai geutanyoe teuakui droe sibagai umat Muhammad, tapi geutanyoe han tatem ikuti akhlak beliau, di antaranya lé geutanyoe ka gadôh keujujuran. Ureueng meukat meunan cit. Tatanyong padum uroe ka kuéh nyoe, padahai ka 5 uroe. Tapeugah barô siuroe, sulet. Ureueng bloe boh salak. Na mamèh boh salak nyoe, aci neurasa, ban tarasa mamèh, padum sikilo 10 ribèe. Neuboh laju 2 kilo. Maka watèe geuboh 2 kilo, 20 ribèe, ban tapuwoe rumoh, klat. Nyang tarasa laén, nyang jiboh laén. Hana peue tapeupanyang lé, kareuna watèe pih tingkat nyan. Nyang peurtama akhlak Nabi nyang wajéb geutanyoe ikuti sibagai umatnya, nyang peurtama di geutanyoe harus jujur. Na masa geutanyoe suami nyang memang payah tameusulet pajan watèe tagun makanan lé peurumoh. Meuseu tabeuet atawa maté tapeugah mangat, meuhan payah tagun keudroe singoh. Nyan na masa na bak bunga na agama, tapi meunyoe laén teutap lé geutanyoe meunyoe seumeungeut dalam agama teutap geutanyoe dosa. Kemudian, Nabi Muhammad mempunyai sifat akhlak beliau hana bagah beungéh. Nyoe geutanyoe pih cukôp bagah beungéh. Hana peue-peue kali beungéh meukeudroe teuh, teumasok nyoe nyang peugah. Tajak u keudè, ban ikheun deungon, "Hai pakon aneuk bajèe sigitu saho tapasang?" Takheun lé geutanyoe, "Di bajèe nyoe pih." Padahai nyang pasang droe teuh, alah hana ikheun lé bajèe. Ilôn ureueng theun. Droe keuh nyang pasang, pakon beungéh keu lôn? Tanyoe bagah that beungéh, Nabi hana beungéh. Toh bukti Nabi hana beungéh? Saboh uroe Nabi neuwoe jak ikot prang. Watèe neuwoe jak ikot prang Nabi, Aisyah ka geupreh di rumoh. Nyan, Aisyah. Malèe na mi nyang lagèe nyan, ho, wallahu a'lam. Watèe geuwoe lakoe tapreh di rumoh. Aisyah, watèe geuwoe suami, watèe geuwoe Rasul, geucom jaroe. Geumeu'ah desya. Geutanyoe mi na. Na, watèe peunganten phon nyang meusigoe phon ka teulam. Meunyoe jinoe, pajan teuma desya, raya. Nyan pih sigoe ngon jamé. Bèk hana mangat ngon ureueng laén, meutakheun teuk, "Meuhai bèk duek mantong." Nyan ban geutanyoe peurumoh saleha. Meukiban tapeugah teuma. Ka, watèe takalon Nabi ka geuwoe, Nabi geujok ie. Itanyoe na tom pernah tagoe suami tapeutabak ié? Payah tacok keudroe keudeh ini. Tapi Aisyah geujok ié keu Nabi. Watèe dikala geujok ié keu Nabi, biasa jih Nabi neukeubah siteungoh keu Aisyah sebagai romantis lah. Tapi bak watèe nyan Nabi neujieb ban-ban teuk. Tanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, pakon Nabi neujieb ié, ya Rasul? Biasa jih neukeubah keu lôn siteungoh." Peue neuseuôt lé Rasul, "Ié nyang gata peugöt, wahai Aisyah, uroe nyoe nyang gata hidangkan leubeh mangat daripada ié-ié nyang sebelumnya." Watèe nyan seunang até Aisyah. Rupanya na padum-padum boh tetes. Watèe dikala geurasa lé Aisyah ka maté, maka jih geupeuhabéh lé Rasul supaya nak seunang até Aisyah. Meunyoe roh lakoe geutanyoe geuwoe idang. Geuwoe idang. Ban geuwoe berarti geuyue boh ié saka, tak boh ié seurat. Bayangkan. Nyan mungken glah-glah, ié-ié mungken kadang-kadang. Sigoe bak muka geutanyoe. Geutanyoe bagah that beungéh. Tapi watèe lagèe nyan Nabi dilakèe meu'ah, "Aisyah, tapeumeu'ah lôn, hana lôn keubah keu gata." Nyan ban akhlak Rasul. Rasul tidak merasa marah, tidak ada marah bagah bak Rasul untuk dilakèe meu'ah. Toh lom. Sifeuet Rasul lom, yaitu hana bagah beungéh, contoh jih, yaitu Nabi pernah neuwoe jula malam. Watèe neukala neukotok, tok-tok pintoe, Aisyah hana neubeudôh. Maka neuéh Nabi di luwa. Maka watèe dikala beungoh, ban neukalon Nabi neuéh di luwa, neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, neupeumeu'ah lôn, hana lôn buka pintoe beuklam." Peue geuseuôt Nabi, "Lôn nyang salah, lôn woe jula, wahai Aisyah." Meunyoe roh lakoe geutanyoe, geuwoe poh-poh 2 malam. Nyan pih kadang-kadang kon geuwoe masjid, kon geuwoe meulasah, kon geuwoe balèe beuet, pat cit geuwoe, wallahu a'lam, han jeuet tapeugah. Pokok jih geuwoe poh 2 malam. Tok-tok pintoe hana tabuka. Geuéh di luwa. Maka watèe geuéh di luwa, ban taeu tanyoe takheun, "Neupeumeu'ah lôn, peue kheun lakoe?" Nyan tapeugah. Ilôn lam jamok hai buet, lukuk ban saboh badan. Memang droe keuh peurumoh nyang hana seutia. Nyan keuh peugah bak geutanyoe nyang hana ileumèe agama. Maka bak watèe nyan meutakheun teuk lé geutanyoe, "Neupeumeu'ah dosa lôn, hana lôn sengaja." Peue hana ka sengaja, cit ka teupeue ka peukoe. Cit ka teupeue lôn kuwoe poh 2 malam. Cit ka peukoe han ka buka pintoe. Maka bak watèe nyan geuhayeueb jaroe lé suami, pèe geutampa geutanyoe peurumoh. Bak watèe nyan barô teubayang, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana." Beutôi memang lagèe mak lôn peugah awai, han geubi meukawen memang ngon nyan, memang jih peutinju, tapi lôn bak kupike gantung, rupa jih kai gantung uroe nyoe. Bak watèe nyan geutanyoe barô teubayang, "Ya Allah, peue lom arti uroe nyoe aneuk ka peuet boh siteungoh." Peuet boh berarti nyang ka lahé siteungoh mantong lam kandungan. Uroe nyoe adak phon nyan lôn saba-saba. Walaupun nyoe ka teulanjur, nyoe kheueh nyang teujadi. Suami geutanyoe kadang kala bagah beungéh. Ladôm watèe geu-eu ateueh peurumoh geubeungéh. Geutanyong lé peurumoh, "Pakon beungéh neuh keu lôn?" "Beungéh keu cit." "Peue beungéh neuh keu lôn?" "Hai beungéh keu cit, ku-eu rupa meuhana gak sagai lé. Ku-eu bajèe watèe ka pakèk, hana gak sagai. Ka trok warna pink pih hana moh hi. Ka trok warna mirah lagèe geumulôh pok jang. Macam tu." Nyan uroe nyoe dikala meunan ni soe salah? Salah? Salah suami. Pakon? Meunyoe peureulèe peurumoh geupeulagèe Syahrini, geubloe alat kosmetik. Uroe nyoe lé geutanyoe bajèe hana geubloe. Alat kosmetik hana geubloe. Meumada ngon peunuwoe jameun. Uroe nyoe lé geutanyoe wajar, uroe nyoe geutanyoe hana lé dari. Tapi cinta itu akan pudar bila mana suami yang geutanyoe miliki lipéh ileumèe agama. Ya, tu lipéh ileumèe agama. Dipéh ileumé agama. Maka mi, ureueng syik lôn ban bandum, mari lé geutanyoe uroe nyoe tameudoa bak Allah, beugeujadikan, beugeuputôh lé Allah. Ka keucewa geutanyoe ureueng syik, bèk lé keucewa aneuk, beumeuteumé linto-linto nyang saleh. Ka. Kemudian akhlak Nabi lom, Nabi peumaaf. Nabi bagaih that neupeumeu'ah ureueng. Nyoe pun hana iduek bak geutanyoe umat. Toh bukti Nabi neupeumeu'ah saboh uroe. Salah sidroe hamba Allah nyang beunama Daksun ingin jineuk boh Nabi. Jipeuduek-peuduek bak takue Nabi. Bak watèe nyan lé Daksun, "Ya, wahai Muhammad, soe nyang bantu gata uroe nyoe bila neuk poh takue?" Peue geuseuôt lé Rasul, "Allah." Watèe geukheun Allah, meutot-tot jaroe Daksun, rhot lah peuduek. Geucok lé Nabi. Geupeuduek bak takue Daksun, "Soe bantu gata?" Geuseuôt lé Daksun, "Hana, wahai Muhammad, melainkan tapeumeu'ah." Meunyoe geutanyoe, ha, parang geupeuduek bak takue, rhot. Kemudian tapeuduek bak jih, tapeumeu'ah. Nyan tapeumeu'ah. Nyan akhlak Nabi. Nabi romantis dengan istrinya. Nyoe payah lôn peugah pakon bunoe, supaya setidak jih singoh lé geutanyoe ka muwoe lom cinta kembali bulan madu pertama kadang kala. Nabi romantis. Toh bukti Nabi romantis, saboh uroe Aisyah neudong likot pintoe. Watèe neuwoe Rasul ingin neuk peukeujot. Nabi neuteupeue Aisyah likot pintoe. Watèe geupeukeujot, ék teukeujot. Tateupeue ureueng ingin peukeujot tanyoe, ék teukeujot. Ha. Tapi Nabi teutap geupeukeujot droe supaya lé geutanyoe, supaya Aisyah nak seunang até. Nyoe roh lakoe geutanyoe tadong meusom likot pintoe dan peukeujot gobnyan. Awai teukeujot droe. Nabi pernah neuajak plueng ngon Aisyah. Neubri keuseumpatan meunang Aisyah. Aisyah meurasa bahagia. "Meunang lôn, ya Rasul, ngon droeneuh." "Beutôi," kheun Aisyah. "Beutôi," kheun Rasul, "meunang gata, wahai Aisyah." Meunyoe roh geutanyoe geupakat plueng sigoe lé suami, ban geupeugah berarti takheun lé geutanyoe peurumoh, "Meunang lôn ngon droeneuh." Nyan uroe nyan geupakat plueng balek. Aku bi meunang hana syukur. Kon geupeuseunang até geutanyoe. Bahkan kadang kala uroe nyoe lé geutanyoe roh tapoh peurumoh, roh tadhôt peurumoh. Ingat, wahai ureueng agam, peurumoh geutanyoe nyoe adalah peudampéng udép geutanyoe. Peurumoh geutanyoe nyoe adalah meurupakan sibagai ureueng jaga geutanyoe. Bèk tapoh-poh, beutasayang ureueng inong. Kareuna meunyoe ureueng inong tapoh tadhôt, hana laén ureueng inong melainkan bagaih that bak geumoh, bak geupiep. Bagaih ureueng inong nyan tadhôt. Maka beusayang geutanyoe keupada peurumoh. Meunan cit geutanyoe peurumoh beusayang keupada lakoe, beuseutia keupada lakoe. Mi, meunyoe andai kata aneuk nyan meuwoe bak kamoe ureueng agam, nyoe hai meujaga. Tapi lôn akui mi, droeneuh ureueng inong super sibuk. Sibuk kamoe ureueng agam meuteumé jieb espresso, meuteumé jieb sangor, meuteumé jieb jreng susu. Tapi sibuk droeneuh ureueng inong walaupun di rumoh, mulai beungoh sampai seupôt mantong bak-bak soe. Kadang aneuk neulimong, nyang saboh ka iklik, tapeuiem jih, tapeupaké nyoe pat, taplueng keunoe, watèe ta-eu bu, bu ka teumé jangoh. Tapi lé nyoe seb saba. Tapi kadang kala na suami uroe nyoe nyang hana meungerti. Geukheun watèe hana bu, peubuet di rumoh hana ka tagun bu, hana geuseumiké. Kiban geutanyoe di rumoh. Padahai lé geutanyoe u rumoh, jangankan taneuk jak poh budak, jangankan taneuk sôk bajèe barô, kadang kala meutamanyong hana teumé. Peugah teuk geutanyoe ka runyoh, limong boh ka sinyak, ngon nyan mantong ka sép. Maka bagi geutanyoe ureueng agam, bèk tapoh-poh peurumoh, beutasayang peurumoh. Maka, padub na lé uroe nyoe ureueng agam nyang watèe takalon bak TV-TV, Takalon bak YouTube-YouTube, geusiksa peurumoh, geupoh peurumoh. Coba geutanyoe bayangkan dikala watée jameun tiak cok bak ureuëng chik tameujanji seuhidup seumati saboh umpang saboh beuni, ho ka cinta tersebut. Dikala lé geutanyoe watée tarayu, bri meuteumé meukawen ngon geutanyoe, tapi uroe nyoe lé geutanyoe kadang kala tapoh-poh peurumoh. Dan nyang peurtama, tujuan Allah neuutus Nabi, tugaih nyang peurtama sebagai pembawa contoh nyang baik nyang harus geutanyoe ikuti, nyang harus geutanyoe contohi sebagai umat nyang seutia le mantong akhlak-akhlak Nabi nyang hán mungken tapeugah dalam watée nyang singkat nyoe. Nyang keudua, tugaih Nabi neuutus lé Allah keunoe keupada geutanyoe seulaku umatnya, yaitu sebagai pembawa kabar gembira dan kabar duka. Beumakna jih peue? Utus Nabi keupada geutanyoe umat, neujak bri thée bak geutanyoe umat, singoh di uroe akhirat na dua boh teumpat. Meunyoe kon syeuruga, ka teuntée neuraka, tiada tempat ketiga di akhirat. Di dunia banyak tempat, tapi di akhirat hanya dua tempat saja. Kalau bukan syurga, pasti neraka. Maka meunyoe lôn tanyong bak droeneuh mi, peue neupiléh syurga atau neupiléh neuraka? Syurga. Gunci tamong syurga saboh. Hana leubeh. Cukôp mudah geutanyoe teutamong syurga Allah, gunci jih cuma saboh. Nan teupeu. Asai bèk tamong neuraka mantong pasti mutlak tamong syurga. Gunci bèk tamong neuraka tipu. Asai beutatem tamong syurga mantong. Karena dia hana teumpat keulhèe. Teuma cara lé geutanyoe bèk tatamong neuraka kiban cara, yaitu dengan cara kita bertakwa ketika lam donya nyoe. Apa itu takwa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Tapeubuet peue nyang Allah yue dan takeubah peue-peue mantong nyang Allah hak. Insya Allah syurga akan tateumé bagi geutanyoe. Toh nyang Allah yue? Seumpama sembahyang. Dalam siuroe simalam geutanyoe geupeurintahkan seumayang 17 boh wa. Bèk lé, cit seumiké, padum boh watèe? Limong boh watèe, padum rakaat? 17 rakaat. 17 rakaat. Maka nyan meuteuntèe bagi geutanyoe. Han meumada ngon nyan, beuna cit lé geutanyoe tatamah deungon amalan-amalan nyang sunnah, meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe galak keu syurga. Lagèe contoh i donya. I tanyoe i donya kon na peureulèe peuleubeh. Takalon sidroe warong, geumeukat lam warong nyan kupi pih inan, rukok pih inan, pulsa pih inan, geumeukat mi pih inan. Saboh warong peuet peue geumeukat. Tatanyong bak ureueng meukat, nyang beutôi droe peue neumeukat? Kupi. Teuma rukok sebagai tambahan. Kon meunan jawaban. Teuma pulsa, inan na bacut. Teuma mi, inan pih na bacut, sehingga ka lé. Meunan cit di akhirat. Meunyoe peureulèe lagèe nyoe, beubahgia di nanggroe akhirat, bèk meumada ngon wajéb mantong, beuna tatamah-tamah ngon sunnah. Kadang kala lé keunoe taseumayang limong boh watèe tatamah ngon sunat, ka na inan bacut teuk. Tatamah ngon zikir, astaghfirullahalazim, tatamah ngon istighfar, ka na inan bacut teuk. Tatamah ngon seulaweuet, ka na inan bacut teuk. Takheun ayat kursi, inan pih ka na bacut teuk. Takheun Allahumma antas salam, inan pih ka na bacut teuk. Kemudian tabaca doa, inan pih ka na bacut teuk. Teuma lé geutanyoe kareuna ileumèe teudangkal, geutanyoe hanya galak teubacut teuk, bacut teuk bak urusan donya, jareueng geutanyoe galak tatamah bacut teuk bak urusan akhirat. Maka, ileumèe agama nyoe beutatem. Maka han sah bidang ibadah-ibadah nyang laén kebaikan-kebaikan yang lain bila hana ilmu agama. Wa kullu man bi ghairi ilmin, kheun Imam Ruslan, hana na amal kebaikan dan ibadah ban bandum geutulak lé Allah apabila hana didasari oleh yang namanya ilmu agama. Geutanyoe ka taseumayang mi keu nyoe. Ka taseumayang lam siuroe simalam limong boh watèe. Keuneuk tanyoe. Jadi, ya, ho ka tuh nyoe? Ya, tu adalah seumayang. Dalam seumayang kan na yang namanya bateue seumayang. Padum boh nyang bateue seumayang ni? Padum boh nyang bateue seumayang? Masya Allah, muphom thôn ka umu nyang bateue seumayang hana teuduek. Kiban cara seumayang? Padum boh mi? Peue memang beu-o neuseuôt karena lôn nyang tanyong ureueng buka keu maté atau memang hanjeuet peugah laju? Ha, di meunan sabab meunoe. Biasa ureueng nyang ka jiteupeue nyoe, alah, aneuk keumuen peugah haba. Lagèe Nabi Muhammad, malèe keu Abu Thalib geuucap Nabi Muhammad sebagai nabi karena aneuk keumuen, karena ureueng gampông. Padum boh mi? Padum? Dua. Nah. Ya, ni kau pada. 11. 11 boh nyang bateue seumah. Meunyoe hana teuduek nyang kiban cara dan seumayang. Nyang pertama apa? Ha? Phon? Nombor dua, kemudian? Kemudian? Boleh. Kiban, kiban. Phon? Keudéh, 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 keudéh. Phon tameututoe dua buleuen. Keulhèe makan, limong takhém, nam, tujoh. Phon tameututoe dua buleuen takeurija, keulhèe makan, limong takhém, nam najis bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, teuma lapan. Teuma lapan kiban? Ka ulang lom. Phon tameututoe. Nama laju nyan, na pahala nyoe. Daripada dia lagu bergek. Phon tameututoe dua buleuen. Keulhèe makan, limong takhém, nam, teubuka aurat, teuma lapan, sikureueng, keu-10. Ulang lom, ulang lom, ulang lom. Ulang lom. Phon tameututoe dua buleuen takeurija, keulhèe makan, nam najis bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, teuma lapan, meubalek kiblat, sikureueng meuhat niet peurugoe, meuubah niet lam seumbahyang, 10 taulan bak tudoh gata. Murtad 11 itikeuet salah, miseue takheun. Allah, Allah dua, tiga teuk ni. Phon tameututoe. Keulhèe makan, limong takhém teutawa-tawa, nam najis bak jasad. Teuma lapan meubalek ban seumbahyang. 10 taulan. Dua lom. Murtad 11. Boleh dua. Meuseutakot Allah dua. Nyan mi, nyan 11 boh nyang bateue seumbah. Ka 11 boh nyang bateue seumbahyang. Rukon seumbahyang nyan tutong mi. 13. Pertama teukeu. Ha, nyang karab silap tu. Pertama niet, kedua teukeubi. Keulhèe. Ha, kedua berdiri, keulhèe teukeubi, keupeuet Fatihah. Kelima, rukuk. Keenam, bacaan dalam, ha, ni, tapi tu mungkin. Keenam, iktidal. Ketujuh, sujud. Lapan, duduk antara